Okay, nice morning for everyone of you. Hi, my guys, how are you? Now you are with me, your teacher English, Helistan Muhammad. Today we will talk about a new lesson. It's about grammar. It's a very nice and simple grammar. It's the verb to be in simple present. We will talk about verb to be in simple present. What do we mean by verb to be? Verb to be means being or it expresses the state of being. Now we will write its definition and we will illustrate for you what the meaning of verb to be. Definition of verb to be. It expresses the state of being. Here students, verb to be in simple present. What do we mean by verb to be in simple present? We mean by to be, am, is, and are. Am, is, and are. Here verb to be in simple present. Now we write verb to be, its definition, it expresses the state of being. شاگرد من هجا و دلالی جمع ایرو درساما سر گرامرا الویدگی گرامر verb to be گلکی سهلا و خوشا شرحاینا کنه گلکی زحمتا verb to be ام بحثا هبونت کن لیکرین آلیکار و بری برنا verb to be لیکرکی آلیکارا ده هبوک ده امکار تینن واطا هبوک قوینت که مع واطاك خوش دديه ده وهبوك بهذا جريد ده جمع the simple present دمان هذا جابا ام ده صرفين وام شرحين ده بيتش الجمع بام is are لذلك ام شرب كارتينين we use verb to be am is are with pronouns or nouns ام وانا كيف شرب كارتين ب nouns را nouns or pronouns يا اما ام بنافار بكارتينن يا اما ام pronouns را به ضمائر را يا اما بجنوانا كي جنافك جنافكين كسان را ام كارتينن اف جنافكين كسان وقت چه وقا I you they we he she it اف جنافكي هانا كي ام verb to be pair بكارتينن بالا خب ده pay attention to me in order to understand. ویده که I چی دوه؟ ام چی کارتین پر I am دوه. You چی دوه؟ Are. They are. We are. He, she, it اف چی دوه؟ Is دوه. واتا I یعنی is. You ته. They أو we am he أو she أو he ج for boys أمش لو كرب كارتين she أمش كش كرب كارتين it أو أو أمش تشتي غير عاقل رب كارتين وكا لاورا وكا تشتي هش تشتي جماد وكا بينوس it is a pen she is a girl he is a boy ابنا के إذن e g is ب از دوباره كم verb to be مگو its definition لویدا که تعریفای چه expresses the state of being أو جیله کرکی آلی کار الجمع ام کارن جیر بیجن helping verb or auxiliary verb جمع simple present دما صرفان دی verb to be الجمع دبي چه دبي سيبش دبي am is are لویدکی ام وانا چپ کارتین یا اما بناونز را بناواره یا اما pronouns را ب pronouns را مدینان pronoun جمع personal pronouns ضمائر او جناف كن كسانة چنا I you they we he she it I چد به am دائما وابدا I am you are they are we are he is she is it is. Li vê dekê em karin ji vênakê re bêjin full form. Bala xwe bidine vênakê. Full form. Ev nakê, ev ayê awayê hanakê ê nivîsandinê full form e. Çima hana full form e? Yanî me tiştek tê de nehespandiye. Li vê dekê em karin short form jî heye li cem me. Short form li cem me heye li vê dê. Em karin short form jî ji van nakê re deynin. Wek çi? Weke I. Bedela em deynin a, em bê am, em apostrof bi kar tênin. Fasîle li ulya. Ev fasila henegê dikeve bedela a da. You bedela em bê are your. Ev short form ev ixtisarat. Ev ixtisarê ji I am bê I'm. You are your. They are bê çi? They. We Vir bedela em deynin are bala xwe bidinê em vê. Hezfên we omit it we write the apostrophe. He is bê his. She is bê she's. It is bê çi? Its. Ev li vê dekê me full form dawa û li vê dê me short form dawa. Now we will give you some examples about verb to be am, is, are. Em ê noun pê re kar ênin. Em ê example dina we ser noun. For example, who can give me some nouns like Henny or Sally? We can also write Henan and Elî. Ev li cem me Hanî nava, Salî nava. Henan and Elî also nouns, ev noun in, ev nav in. Ma pronouns ev in, em hatin nava me hinek nav dine we. Hûn karin ne navê kesa jî bidinem, hûn karin navê lawirina bidinem, navê tişteke cam bid, ez karim bêjim the board. Or the cat. Sick. The book. Ev nav in. Henî çi dibe li vê dekê? Me got he ew em behsa navê lawika dikin. Dikarê deynê hanî omîd î dike, dikarê deynê hî jî. Di vê dê hanî çi dibe? Is. Hanî is a student. Hanî şagirt e. Em hatin Salî, Salî me got çi dewsayê digirê? Şî. Şî dibê. Şî çi dibê? Is bê. Em tên Salî re çi bi kar têne? Is. Salî is a nice girl. Keçike xweşik e. Henan and Elî, Henan û Elî Li vê dekê di nav in. Gava em ji plural ve tiştekê bi kar tênin, em they bi kar tênin. Behsa zêdeyî yek jimare dike, bûye li vê dê cem me pir jimare di nav in. Em çi bi kar tên zêdeyî navekê re pir jimare em are bi kar tênin. Henan and Elî are best friend. Di hevalê gelekî nêzîkê hev in gelkî hiş hev dikin. The cat ew ji me got nouns e. The cat me got it em bi kar tênin şê xêr aqil re bala xwe bidinê de it ji cem me the cat hatiye me is ên. Is hungry. The cat is hungry pisîk birçî ye. The book is open. Pirtûk vekiriye. Ev li vê dekê Bala xwe bidinê, we use verb to be in simple present with nouns and pronouns li cem me mesrifa to be bû çi di hadir de ew dê simple present de deman hede bû am, is, are me bi nouns re jî bi kar anî me pronouns re jî bi kar anî pronouns re I am bir you are they are we are he she it Is li vê dekê bir û me nav jî dane we. Now we will move to a new idea. Piştî me kar anî vana kir min hinek îstîmalatê dî ji we re bêjin û formê em karin bidin we. Sê form li cem me hene. We have three types. We use with verb to be. Em sê halat hene three types em verb to be re istimal dikin. We have three types. Three types of forms. Sê new'ê formata hene li cem me, em verb to be re bi kar tênin. Em çi re bi kar tênin? Pay attention to me. Em bi affirmative re tênin kar. Affirmative, what's the meaning of affirmative? Affirmative gava hevoka te hevokeka edî tu bidê min. Yanî ne neyînî tê de heye, ne pirs tê de heye, ne tiştek. Ne negative li cem me heye û ne question heye. Hevokeka edî. I will give you some examples in affirmative sentence. For example, I am a teacher. Here I give you nice and easy sentence. I am a teacher. Ez mamoste me. Me hevokek da te di affirmative de. Ne neyînî li cem me heye û ne question li cem me heye. Now negative. Li vê dekê em negative jî bi kar tênin bi verb to be re. Çawa me yekê negative vê nake bela xwe bidinê de me hevokek da te di affirmative de. Em ê çawa negative kinê? Negative wata wê not. Em mana negative çi ye yanî not. Neyînî ye. Em daimen û ebeden not piştî çi bi kar tênin? Piştî am, is û are. Li vê dê em piştî vana kê not zêde dikin. Hevoka te neyînî dikeviyê. Weke te deynayê I am a teacher li vê dê dibê çi? I kanî verb to be li cem me vaye me got piştî verb to be after verb to be we add not it become negative. I am min hakê negativênin not we will complete a teacher. Ez ne mamoste me. I am a teacher di affirmative de ez mamoste me. Li vir muqulba I am not a teacher. Ez ne mamoste me. Now we have question. Li vê dekê jî hala siya em kar kin pê re di question de. Çawa em ê vê hevoka haya adî mekin question. Em ê biqulbên we change between the subject and the verb bala xwe bidine. Çawa mekin question. Em am û is û are her tim deyin pêşiya fail û em hevoka xwe berdewam dikin. Yani deyin pêşiya Cînavkê em hevokê berdewam dikin bes divabê em çi deyin li dawiya wê nake question mark divabê pirsa em li vê dê deynin. Hêmaya pirsê em kar bênin. Li vê dê me dawa I am a teacher bê am I a teacher ev haleha nake gramatikali rast e yani qewaediyen rast e. Û emma yanî em kêm kar tên ji ber ku yanî kêm însan pirsa ji xwe dike, gavat pirsa dike, divabê kesek hebe miqabilî te, divê di dibistanê de guftûgo hebe. Ev dê question de însan me got sê new'ê îstimalata li cem me hene, bê verb to be re di present de, me got affirmative heye, me got negative heye, me got question heye. Me da diyarîkirin gava em di affirmative de em hevokeke adî dine û I give you. A simple sentence I am a teacher we change it to negative me negative lê zêde kir me kir not mewqeyê not daimen û ebeden zanibin piştî verb to be ya am is are me lê zêde kir piştî me lê zêde kir me hatin question me çi kir me am is are verb to be me deyna pêşiya cînavkên kesan ya emma pêşiya nava û me cumla xwe nefsê me nesixand me tişek jê nehezfa û me hêmaya pirsê di dawî de kar anî. Ev jî halek bû. Haleke dî jî li cem me heye em ê bi çi re kar ênin? Verb to be. Verb to be em karin di îstîmalatê wê hene. Yek ke main verb û yek jî ke helping or auxiliary verb. Em karin deynin uses of verb to be. Îstîmalatê verb to be. Me got to come on use cem me heye do. To common use of verb to be hene. Ewil yek as a main verb. Number one as a main verb. Number two as an auxiliary or helping verb. Cemma. Ka helping verb heye ema ke main verb em kar tênin. Verb to be em di istimalata pê re bi kar tênin. Em karin bêjin ke main verb yanî fiilekî esasî cumlê de û ka lêkerekî alîkar e. Li vê dê lêkerekî esasî di hevokê de li cem me li vê de ke helping verb lêkerekî alîkar e li cem me. Em ê We will talk about the main verb. Wextê em bi main verb re bi kar tênin, bala xwe bidinê de wê çawa bê. Wextê em main verb re istimal dikin, em verb to be plus çi? Noun. Yani ewel hala ke main verb gava em verb to be bi kar tênin, diva bê piştî wênakê noun hebê, nav hebê. For example, Ali is a doctor. Bala xwe bidin da. Piştî verb to be çi hat? Nav hat. Mehne hat. Doctor. Ali doktor e. Ali is a doctor. Verb to be hala dua the second statement to be piştî wênakê diva bê çi were? Adjective. Cema sifa bê piştî verb to be. For example, em karin ji ser bêjin Jane is smart. Jane keçikeke zekiya. Ew şagirteka jê hatiye. Smart bi aqil ev adjective li cema. Ev noun a. Ev li cema adjective a. We will complete. I will give you another examples. Ez karim bêjim He is tired. Ew gelekî mut'eb a. Sifa ew çawa ye? Ew gelekî te'ban a. Reha xwe re çêbûye ji karekê ji tiştekê. The last one about the main verb آخر حالة ser main verb to be plus prepositional prepositional phrase. Bi îbaratna weke herûfê cer ve bala xwe bidinê de em ke main verb isn't to be plus prepositional phrase weke çi weke ez karim bêjim Hani is play under the tree or the cat is on the table. Ev nake prepositional phrase re Hani is play or em karin bêjin jî Hani is under the tree. Hani di bin darê de ye. The cat is on the table. Pisîk li ser tawlê ye ew ser masê ye. Ev nake bû ser main verb now we will talk about the helping verb. Em çawa am û is û are em kar tênin ke helping verb. You should pay attention em ke helping verb ya ema auxiliary verb helping verb em ekterê şî bi çi re bi kar tênin? Present continuous present continuous For example, I فراغ playing basketball. Present continuous. I ma got çi dibe berîn hakê? I am. Yes, excellent. I am playing basketball. Ceme fi'lê esasî jî heye û ceme helping verbs jî heye. Li vê dekê du cumle bi hevdu ve helping verb her duka bi hevdu ve girê dê hevokê maneka qewîntir dê û cumlê xweştir dikê. Another example I will write they are reading a story. هم يقرؤون قصة أو أو قصتك دخوينين. Bala xwe bidinê de are. Am. Li vê dekê em ke helping verb bi kar tênin. Şagirtê me hêja û delal, îzan dersa me îro ser verb to be bû. Me got verb to be, definition of it, tarîfa yê çi ya? Me got expresses a state of being, behsa hebûna tiştekî dike, behsa hebûna kesekî dike, belkî tişteke xêr aqil be û behsa kesa kê ev nake kes aqil in. Me got em bi çi re bi kar tênin? With nouns and with pronouns. I will give you personal pronouns like what? I, you, We, they, he, she, it di nava jî bi kar bêne me got karê bêje nav ne aqil û nav ne xêr aqil, navê eqil weke Hanî, Samir, Ehmed çi nav werê bala te ê xêr aqil weke the book, the tree, the window, the table, anything else ev çû me got sê halê wê yên hene em dikarin di affirmative de bi kar bênin, em karin di negative de bi kar bên, em karin bikin question jî me da diyarkirin û xuyanîkirin em hatin me got îstimalê wê dî jî hene em karin bê main verb îstimal bikin û as an auxiliary or helping verb em bi kar bênin that is all for today I wish for you happy watching and goodbye.